بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وري ودرسنا يسالن درس كمير تنجيكي أرو درس كوبوندي نانجمو عربان كوتا ربيع الأول حتى منذ تمو hijiri ancine wujinero komona gati do tanna gati do sinabane farengille sallallahu alaihi wasallam makanta gandina li medina miladin cine wujunu hilli sino tamiro kobo kasu tamundo banandi a tamundo sikko oga babu bedi kenni kuneum babunye kune ngananya anga kuna ta Allah togonga anga naye anga kuna kebe kamamma ga deberi walla anti hoyo go deberi andi deberi anka nyanga kuna nan tanta deberi anga al kafaram bagandini al kafara ke ga baka mo be hinu kusiki ali kenya ko hi hana tanna miskinu tammitamundi harini gelliken ngama maga hogam maga anna meni debere aha ومن أخرج مدا على كل حال أجزاء angana mude ke kenje mogo sukama awambaka yere kundu agate ala kulli hal anga kuna noku kebe debe kebe anda mude ke kenjena kini non miskinu nye walla anda ga bagandi ti miskinu noku tana miskinu anda ga bagandi no nye aswa wo sene awa mawo jobanga kananti anga kuna koso wakati kebe anga kuna wakati kebe nantanna awa alkafara ke bagandi kenga gati khaya misali an kuna irigi sun khasonye an kuna lallaqen ay tikenya ni kuna koso ara lallaqen anga tanti kebe nyana andinya angana bagandi ni ontitin mangana waga sun khasondu yo saza walle hindana nga harono alkafara an qabila hillandinya wa in kasahum gelli awa alkafara baganda nangana miskinu ageni hetu hatadenya sugandi ama ketina tamundeke kita ka ay martaba hillandi nyawuto kenina miskinu ku tamini hetu hata agi hetu hata na mo kebe keta hay kenya mo gon konanda كفاهم للرجل قميص yugo hanna awa doroki timmante kini yugo su doroke bara ga salintai amma wajibi anga ngunodo doroke ado ko hone de jubaka ai angana awa doroki bane tan ne ara ga salinti doroke be gelanga anga yugo anga miskine kebe hetu hatana yugo nyagen aha walil mar'ati khamisun wakhimaru ya gare ganani miskine ke anga kenya tamundini yanya kenya heto hatana angali kafarandi ngali ankune ngali kafaranga anni illa raqu fare ado meni ado droko gore monti din bisoro do droke bisoro heti ya gare halle bisoro ni gunya halle yugunya kalleni na hanamanyin kollan bane ha kenya hay juba kege be ga hanamana isra kumpa hanamana imunga yugonya honi ya garunya ndutu ya gare kalle heti na dina hanamai me ya gare kalleni na binde kian amma ga ya garun torode ya gare heti impana doy illa khufare
yagaren kallen ni kenye ka impana don citi torunga sellanga digamenta do kannenga digamenta do yawa inkara nyogo kengo sa mesibonga kengo se mesiboy ka gananya keta immen tulu keta karabane ngara sellanga bugu debenga kenken hitana kenga andi setana karabin kacunga sa yalla la gano kisi Allah ne malla tontenya nanga Allah ne malla tontenya nanga anyin kollan tulu abunu aduron ngara bugu debendi Allah ne malla tontenya nanga yalla la gano kisi wallahi balaw nyane agano ko so khairin tadi gelaga kunya renga khairi be sellanga bone be gawre kenya ko tasui kebire ya gare nirame ke bara raga sallintai hatta ngana hay wakati no anna ya gare ngori kinenna kara ona daga iramu kutu tuhuru janta nyiramu agana kunyiramu ronda aranti salliniti ananda ka sumbono ndaka angedi rame sukini ya garenga ara ganti sallinta anda ka sinya bonon illa la gano kesi Allah dia garen doro amene kenya na geti garen na dusutri dia garen doro hondaga aw itkura qabati walla Allah ganti ken amma ken ka kitana hawa feto hata itikra bana rikati ale hala sikandinga martaba sikandina kome kan horo mu'minatin ikome kege ni mu'mini a kafiri he al kafara ampai ku hinu shikiyai bane kege nganto maga hillo ku ngaire hillo ko maga hondaga fa in lam yajiz zalik gelanga ma ken kakida wala it'ama amma tamunde khale halakita falyasum 3 ayamin ala hala naqatanin gedana bitu shikisum mutabi'uhunna anni betu ndime fa in faraqahunna ajzam angani hata me ga awanga sana khani betu ndime kenya sirene kagana jiharun al kafaranya nchume nya ganani kasu hilli sume angani hata me sume mbono igo be gana hare angete anya kandanga gomma mo fasallati innahum la yaquluna munkara min al-qawli wa jura ange ndanya kengore mi amma ganya kemmire ho iti ngana sodanga awa gonga sodin mai walla anga go komma mo eskanda madro innal ladina jahiluna min nisa ma hunna ummahatun in ummahatun illa allahi kubenu gedi sara Allah subhanahu wa ta'ala tima sondo mo hilliro serebane su gijimendi o hakaja ya gare Allah ma lemme sunya manu hilya amma ndan cara ange ngamulla gadanya kai kenanya ko amma kad sondo mo hilli ganti gijimbane di mogobe ya garu hilli rantanya na lembane mai bane ahoni antinya lembane ya garu hilirantinya na iza kapal lembane di kibira mamma doro Allah da amani nyamene akasu hilana kenchum angana hari ko tabani mini agana ngiri tankebe tanjikedo tankere do bito ke bandi kenya sun qasun bil manke ko tabani ankinya ya gare kai fa Allah te min qawl anya tamasa asubono fokana nyilleya kibiri sage sigiran korenya sage heti sangaho korni doro Allah no doro ibe ga mulaina dunya janna rakenga amma ran baba idoro kenga mali nganda ga irogo anada dunya janna barakenga magan toro ondaga walahu an yukaffira qabla al-hinfi adaganna al-kafara mbagandi sadanga kuna kazo sadan kunenga rona lakana kuna naro lakana menia ndirono katika ni misalendi alli tawo anta Allah risumpuko tondi
nge wi kedin nan tin nan magaro kati kande khadi kento kawa lanti to ko ngarono amaro hana anna ko sal kafara ke bagande hana be ram pere ketan nan tanti to kanga maro basinte أو بعده walla anna wara an ganaro birebe kebre anna al kafara ke bagande وبعد الحنث أحب إلينا khakobe gene ho sirsire awara ngana kunan ko so birebe angana kunan ko so birebe awa kenya na anna de beri ti kenya sirene dinanta bane ke kai itinan kunan ko so go mi gatini a logose ni menia kebe angeri kebe de beri aga antakawa de beri kungo gada baten aha ومن نظر أن يطيع الله فليطيعه sasa huwe haibara ngayere kundu annan kawa mini deber an kunantu wallahi nti diga mun katida an daga simmi Allah farin diga an kannan sallallahu alaihi wasallam nan dangana butan ka pallema nan dangi bito sikidi awa allo imbendi a anti ken mesubonya nan maka dunga kenga an cimme huwe sirenge nanda sihada ana al-kafara to bagandi kenya sirani kanga ma sihada al-kafara ntanga kandan junubu ke ga toko andan junubu ke toko sasa harni meni konanda sasa harni ta kenya konanda nan tegu ta kenni meniya kibe Allah gama wajobin dan kamanyi mega wajobin dinu dukam kiyani taken aha ومن نظر أن يطيع الله فليطيعه serebe gana tegunanti walla batta Allah betu amana an gana tegu Allah betiye golle dulo ko to rana timande an gama timandi tirinde nan kamal kayaman kota aha ومن نظر أن يعصي الله فلا يعصيه serebe gana tegun allan kutei hawalla dangan kamma dolombu telibane minar no da kesi dolomine maka kenti mande nanti anga tegu aketa fokena da bera ai ولا شيء عليه ho hontanga kasama kuna kangan kuna nanti wallahi mingeri dolongu awa mbutelibane mini angana mini al-kafara tanga kandan junubu ka anna togono nga anna al-kafara ke bagandi kenya pesanda ka ke bane ne ante gubane nan tanga nyana Allah kute nyani at-togono maka de beri al-kafara kan tanga angutul lagaya an koto keba kangana tegun nan tanga Allah beti go de berni ade beri ade maka tokon ومن نظر صدقة مال غيره sasa teke ona koroci asirde teganu nangaba intaban yugo wodi anatawa anasimme hinu binu gaddan ke ngenyu kundu Allah gari kennema ma bito siki sumun Allah andi bito siki sume jongandwa tan Allah kufana andi wojobe ndandui keni tekisre ka tiri Allah minda kilumuru Franci Ameriki akoto anta wante he Allah gana wi sangini kere mege kota su ngabito siki sumun Allah ke khani tekenya ka ke heti teke tigante de kalle mege gana yi sake kita jago yana de anna timmandiya oge teke tigante hawren meni awa kanke nga hinga koto andi koye he Allah hayde ngama hiyo go koye ngama layri go utara anterne mpaji kesron aka ndalle mele mna mbucinan kai ti daga ke utinda bara anti ngama kenene to hoyo adaga angana daga su awa ngada kana manton ko banda
pasam paga di condition go akoy lalla na dungan kallege an kado alla na gam paganya kiyai nkati masaha agana saha ba agama ngama saha kan an ke na kusata ho hontinga akara walla wisan maga kite ho hontinga pasinta agana wisan kita awre ni meni sasa alla ambiren kallen de beren kabara ngayri kebe laidungu ton kabara yo ketan da alla me daga kutte kummenu kundu seren ni do korose angana khote ndi birebe dudo khoto duaunga ado sadaka no maka tokote ko basangana tokote ka amena ngama mo gonta ampani hikote wa wala du kamalla ganta kai akota annata qasu hilisume Allah gana ke fasi kembire ke tampa simman ngama hukore ko Allah da halle golle kenti timme amba qasu ku hilisume be kono kundu awa katin ampa ko tege no gonda ko ngenne Allah kandi kampa juke gana suro ko tabe he andu golle kita setan ya hata kunan kamma tota he kaso yilu suman kentina du helekini ken ange la ken chum herunga keta manga mungu dai mageda anyu siya sabaka kam la gara la na daga antinde kibro kote nganari andu korosi tekken kabara la garo khasa jonko e katallai sadaka buccu sadaka nu sewbe nu ganda duawunu kingo bonde aha waman nadha sadaqata mali ghayri serebe gana tegu ikapalle manna bure sere tanan na bure ncede ginde aha aw itqa abdi ghayrihi wala sere tanan ken kome he kati hulana kome nan ken tegu tike awa nkome kannen poronde lam yalzamuhu shay'a oh ntang andi na yo ngori dang ne tike gumbo serende ay kati hulana hon ha Allah ko ni genin ke me ke sere kindi te gumbo na seda ko Allah an gen ka ho he an kama an pa klende nan tinna ko bo anna nya ko har banen tanga fa jam po he tasarrufati nin daga nan yi me kalle nya no gonde ka wandi na bure nan danga hiranyi le nya na kendi keni diga me ka hunya mani sere kalle nga haram fa shammir ho he ante ge ho he Allah subhanahu wa ta'ala bege abe awamero honun geni akenya illan ku pe nan jahana kam aga nan kira ga dan birandi ha problem tedi andan de biranda ngurja na bureke ba kan ka gedi muru angera angala iga mu'mini sura ga manya ta Allah ku te labas ka wande khalle ke ba an poga yange ngana ille tina ante ke kenya de Allah dan ati wande khallen kempeti hoye kempeti diga me sere anga jatene da ngakafunya aha waman qala serebe ganati in fa'altu kaza ngana ke fo fulana nya fa alayya nadhru kaza ke awa fo fulana awa teke fulana ba awinga ke teke fulana winga wa kaza li shay'in aha sasa anti ngana ro katika ndisu bito sikisumenga allo an bito sikisumuna wa kaza li shay'in yadhkuruhu min fi'li albirri ati haraga nanya kadi bo angedi hoko nanti ngana ke ho hulana nya ke allambeti golle hulana awinga min salatin gelli salle aw sawmin walla sume ko gadi misal mo gobe walla hijwa aw umratin walla alumurai aw sadaqati shay'in walla ngedi ho duran to ko nin nanti anga kenya na sadagai ken kan hoya ange nya honi kempoi aha fadhalika yalzamuhu atiken nyangen na ngaji binia in hanisa kama yalzamu gella in hanisa gella ngana kuna koso ange tingana kenya walla awa ngama kenya su walla ngana kenya su digamu ko hilintinta mede ngana kenya su ngama kenya su ha ngama nketu kenne ampaka kunati ho kenya ngenye
nganaro kati kandi ampaka kunati ampaka teguti anyambela gunya ampaka kunata anyambela gunya bo sasa teke ampaka teguti anyambela gunya bangedi teke ke jongi kebe kenyangenga adalle jemi kenyangenga adalle jemi gelanga na bitampake beko anga ma bitampake ko anti nganaro kati kandisu awin kama sume ama bitampake ko sume mporoge kenya hango jobe sume mporoge ni kanga ko tabane kibane sume mporoge ni kenya gelanga na tingana kenya su ayin kama itikafan nawo ahoroge ni kanga urodo ke in hanisa kama yalzamu in hanisa kama yalzamuhu in hanisa gelanga na kunan kuso kama yalzamuhu law nadaruhu kama yalzamuhu don ate aw murada fadhalika yaljamuhu ma warhana in hanisa kay men kan nya gante ما كما كذلك الساعة الآن 9. Fue que siguen ati yali jomohu anga tegu kebe gelli hiju walla lumura anda akempo ko allambetin qabila begeni ati yal jamahu keba angedi nganniya kenga ngojobini anda nganniya walla anda akko alla kendi ke allambetin qabila hulana ini hanisa ni gelagana nyanga kunan koso ange tanti golle kebe de berni andi de beri wala anti nganaro kati kandi so en kam malumurai an gana rosu almura ke bange duko a wajiba nan daga wanda daga kama yaddamu law nazarahu mujarradan min khairi yamin ko aga ngajibi na khadi hay awasa aha kore katti kabila hillandinga gelli takenga ageriti kafu tasbihinga kawaranna ko yan kafu ko angana ke da birado ke ho hulana kawa kama yalzamuhu ko takki ho ke galle jemini law najaruhu mujarrada min khairi yamini angandi takke ke ko aga hetiti kune ga da batenga kune ga da batenga awango jobe na kadi ay yaljamuhu al muqayyad bi uquhi kama yaljamuhu alladhi لا تعليق فيه نحو لله علي صوم أو صلاة أو غيره angedi ko nante awalla danga an kamma salle walla sume awa angedi kebe ko na hokelle jemindi duyi ti kebe nyangenga walla nyangin belagunga angana daga kempo nya wajibi nyani takeke na le jemine وإن لم يسمي لنذره مخرجا من الأعمال سربي غنا هاي قسمة ثالث نياكونا تغاندي سيكاندي سربي غنا تاكي دبري قد تاكيكي أما بوغو هوكو تاكيكي قوانجتي بانتا عليا نذر تاكيوينغا نانارو كاتي كاندي سو تاكيوينغا تيمينيا تسالة تسومي تسرغن ولا تيمينيا أما هوكو andi ko kundwa amma hon kabila suko yala salli an ba wala sumi yani ba menina alle jamini
فعليه كفارة اليمين ti kunengal kafara ñananga kendi awa serebe ganatu wallahi ni keñana amaganya walla wallahi nti keñana adinya kunengal kafara nga wojobe kunengal kafara an menini miskinu tammi igandinde walla ma i hetu hatande walla kome xanne horonde walla bito sikki suma kuwan aha ومن نظر معصية anno sukkisi ibe gana teguti allankutey من قتل نفس ti awa gelli yonki kalle yandi kenya takkello de katike kiki inni kati kerniata an tegu ke kenya أو شرب خمر walla dolo minne أو شبهه walla hoho ga dolo khawaran na gunu itiburu walla ho gina allankutey sa أو ما ليس بطاعة walla anga teguti honyangi allambetiye ولا معصية allankute khahe فلا شيء عليه ho sundanga وليستغفر الله anna la khafari muri iwo ngeri agaraga sigi kiyenga aga gombono nanchigi gombo ne amine nanchigi batibane fare ngeri sallallahu alaihi wasallam menini kay ita tegwa nanti akiranga sikalla indiro no sorohi inta jiga minni wasum farenga sallallahu alaihi wasallam ati kadi konada na le sorohu anta woka kani sume kekenge ana kentimman na ngwisi kiyenga na kira siki kiyenga awa anti tawon allan betehe allan kutehe sasa farin sallallahu alaihi wasallam haka de kaba maka timmandi yo kamal kafara ka koyi nanti kuma ga ko ira kenya di aga maka de vera na kenya kafaran tuka kebire iben datte go hoy allan kutehe allan betehe har banen tan onda وإن حلف بالله لا يفعلن معصية atike birani meni de berni fol yastaghfir anna allah ghafari gesimuri anna allah ghafari gesimuri ke istighfaru kundu itike wala indana ndiga mundi yere kundu asage kati man najara ma'siya serebe gana tego allan kutei annan maka de bere anna kafare murallai nal kafaran bagandi anga kiti sagono allai Allah geti kebe haramun ten na an kana nyille kenta kenya rona an kannenga haran ngamanya sa an baka junubu nyakita annan caage katallai yo kebe ga ta allan kute allan bete kahe wonti istighfaru kono kendi kanya mo suda anda nyin ko lan carabon ko ni etli jakafu wa in harafa billahi la yaf'alanna ma'siyatan gelli mukallafi gana kunati alla togonga ti alla togoke nanti mingede allan kute golle go deberi an kuna bodoke wota tegwa nanti allan kute deberni khayra kuna imen nanti wallahi billahi ngake deber allan kute en khan an kawa meni deberni aganya walla aganya ho ganya allan kute en yukaffiran yaminihi duro khoto anke nan an kune kena lalla kan maga allan kute ke deber an kune ke annal kafaran baganti kenya siren wala yafalu zalika maga ke kune ho de bere anga kunate allan kute kebe nyangenga duro khoto anna nyangen togono annal kafaran bagandi ke anan khairin aduna do la kharasu to kanga nati ngeke ngedi ko aketa ntaka gilli ken kamma Allah gara ho nyaranga de
Allah raho nyananga ama baganga wanda وإن تجرع yallanga na sago وفعله andi debere فهو آثم al kafara ken tawanga ولا fa كفارة andan junubun qoni kita ke junubu kundu makena daga ho nyanga la gara kota malla gara mbirenci suna bonoti ke sababu nganteto yo kebre oga hube hamunere iwo gore ya garon kore nge gana kebe kon tigilla kama ndiro ko tana nya khairi ndiga menyede bone gira kama karama pasante to ke bone kundu bangeti mangeri timmandiya kenda nguinye menna kusanta gemu sogoni bana no gonda anteto ومن قال serebe ganati علي عهد الله وميثاقه في يمينه sora gatin do kallawa ona waraya pati yero kundu haydi gamnan da al kafara nunga yirige ne al kafara nunga yirige ne tikkuno yirige ona waraya inshallah